Kuko wenyine ashobora kubakura ngaha, nta bindi atari Umwami Yesu, nta n'umwe ashobora kubikora ngaha. Tubayeho kubera we, gufungura kubera we, byose ni kubera we. Wibagire ababagiriye nabi, mubabarire twese. Twe tubafise batugiriye nabi, ariko twarabababariye kubera bagiriye Umwami Yesu. Jewe abanzi banje n'abagize abagenzi, abanzi banje n'abagize abagenzi, je nta mazi mufise, umwanzi wanjye satani. Nagira rero ndabasabe mwese mugire ukwizera, mwumve yuko umwanya n'umwanya Umwami Yesu abahora. Tugeze mu bihe bibi. We muri ngaha mwibaza yuko ari mwe mumerewe nabi, no hanze abantu bamerewe nabi. Ziratwara abantu bariko baraheba amazi yabo, abantu bariko barakora ibintu byinshi kubera igihe nyene cyo kwakira Umwami w'Umukiza w'abantu bose. Kuba yuko byose birashoboka, je kubera ukwizera uno munsi jewe nta modoka ndiha, kubera aho nca hose bafise ukwizera kuko Imana irambona, izina ry'iwanje riramukuza, nitwa Ntirambeba. Mwebwe namwe wizere yuko ejo canke hirya y'ejo ushobora kuva ngaha hasi muhira, hasi iwanyu. Umwanya n'umwanya muragita, naje naragitaye. Atakwizera kubayeho bwabuze batatu, mugabo mugize kwizera ibisazo kuva ngaha. Tegera abasabira mu mitima yanyu, ibyiyumviro byanyu, mwizere Umwami n'Umukiza wanyu, kubera ababakunze bose bazobafungura. Ndazira Umwami n'Umukiza ari we yatumye yatuma nyine mushobora kuba mubayeho, murafise na fresher. Nuko nyene bimeze, ni Imana ibikora, Imana ibikora kugira ngo ndabarusha ibiro. Jewe ndi hasi, irazira mbese ndabarusha ibiro. Jewe uno munsi ndi hanze, ariko mfise ibiro 50, ndi hanze anje ndabona abantu b'imigambi bafise ibiro birenga 50, kubera Umwami Yesu adukunda, Umwami Yesu arabakunda, kandi nta kibera ubusa. Mwabe muzi ko atakibera ubusa. Uvuye ngaha uzoba uwundi muntu, uzoshika ahandi hantu ho utaruzi. Jewe sinari ko nzogera ngaha. Navuye ndi umuririmbyi, navuye nzi Umwami n'Umukiza wanje, navuye nzi ibikorwa byiza, navuye nzi guharira abangiriye nabi. Je barangiriye nabi cyane rwose, mugabo abangiriye nabi uno munsi n'abagenzi banje. Uno munsi rero tugasa akanya ko kubibuka n'abagenzi kugira ngo tubazanire ibyambagwa, nifatanije n'abapasiteri ngaha rusengeramo plus bakoze ibintu bikomeye rwose kugira ngo bafashe muri bino bikorwa. Je nibaza ko atatu gushobora yuko nahora ndabikora, mugabo ibyo bakoze dufataniganye byabaye byinshi cyane rwose.